Siema, a dzisiaj Wam pokażę, jak zejść z takich drzew, które mają małą ilość gałęzi. Takie drzewa to głównie klony, takie młode. One osiągają do 12 metrów. No tak wygląda w dół. Jak widzicie, mało gałęzi jest, więc pokażę Wam. Okej, na takim etapie już jest coraz ciężej z powodu tego, że tutaj już w ogóle nie ma gałęzi. Dlatego szukamy innego drzewa. Więc łapiemy się za gałąź, wieszamy się, łapiemy się pnia i zjeżdżamy. I tak to wygląda. Zejście z drzewa, które ma mało gałęzi. Dobra, to na tyle. Siema.